Lei le van hnak i hngetkhauh sawnmi a thunung hmangin pawlkom awk theinak caan ṭha tuni ah in pe leh saltu kan Pathian a hmin hmaisa ka thangṭhat si. Amen. James bung 1 cang 2 ihsin cang 12 ah ṭhum aw in thazaang laknak kan nei tlang ding ih Baibal Cathiang ka run siar ding si. Ka u le ka nau tla, hniksaknak a phunphun nan ton tikah aipuannak hlir ah ruat uh, ziangahtile nan zumnak hniksaknak cun tuarfainak a suah ti nan thei. Asinain nan pitlin ih nan famkim thluh theinak dingah tuarfainak cun tuar famkim sehla, cuticun zianghman nan tlasam lo ding. Nan lakah zokhal in fimnak a tlasam asile, mi hmuahhmuah hnenih siang zet le mi mawhthluk lo ih pe ṭheutu Pathian hnenah dil sehla, cule anih cu pek a si ding. Asinain ringhlel loin zumnak in dil seh, ziangahtile a ringhleltu cu thli in tifinriat suar suk le so ih a hranmi vek a si. Curuangah cuvek mi cun Bawipa hnen ihsin thil zianghman ka ngah ding tiah ruat hlah seh. Thinlung phir a neitu cu a nun lamzin tluan hmuahhmuah ah a hnget lo. Dinhmun niam unaupa cu cawisan a si tikah tluang khawng seh. Asinain milianpa cu a dinhmun niamter a si tikah lungawi seh. Ziangahtile hrampi par bangin amah cu a ziamral ding a si. Ziangahtile ni a suak ih a sat tikah ni cun hrampi cu a vuaiter ih a par an ṭil. Cule a mawinak a hloralter. Cuvekin milian cu a lamzin tluan ah a ziamral ding. Hniksaknak a tuar ṭenṭotu cu mi thluasuak a si. A tuar ṭenṭo ruangah nunnak lallukhum a co ding. Cuih lallukhum cu Bawipa in amah duhdawtu pawl hnenih pe ding ih a tiamkammi a si. A thu thianghlim thluasuah petu kan Pathian a hmin thangṭhat in um seh. Amen. Tuni ah James bung 1 cang 2 ihsin cang 12nak ah ṭhum aw in thazaang la tlang dingah timtuahnak ka neihmi thulu cu tuarnak sung ih tlanlen thiam nun ti hi zumtu thawi pehpar aw in thulu ah tar ka duh si. Tuarnak phen ah ti le tuarnak khatlam ral ah ti zawng si loin zumtu hi tuarnak sung le tuarnak lak rori ah tlangleng ih cuih sung ihsin Pathian kutcak siar ding hi Pathian in in duhsakmi a si. Cucu tuarnak kan timi cu ziang khi so a si? Tuarnak timi cu thil pakhatkhat harsatnak in kan taksa maw, kan thinlung maw, kan thlarau ah maw, harsatnak, natnak a run thlenmi hi tuarnak ti ih kawhmi cu si. Cuvek tuarnak, harsatnak cu Pathian in zumtu mi piangthar a fate pawl hrang ih hniksaknak hrang ih a hmanmi hmanrua pakhat khal a si. Cuih tuarnak cu. Cule hitawk ah hin tuarnak le hniksaknak thu hi fiang zetin kan hmu ih, cule hniksaknak ti ih kan timi hniksaknak ti ih ṭongfang ih umtuzia cu tuarnak asilole harsatnak hmangin Pathian in mi piangthar zumtu pawl ih nunnak test a run tuah ih a run hnin ih a zumnak a fek sin ih thuk sinsin ih ke a kar ih sang sinsin ih a thlarau nun a pitlinnak ding hrang ih a hmanrua pakhat a si ti hi tuarnak hi Pathian hniksaknak hrangah a fate pawl hrangah hin a hman ṭheumi a si. Cuih tuarnak hniksaknak pawl tla cu lailam inn saktu in ban a phun ih a fek maw fek lo tiah a hniksak ta ṭheu vekin tlu seh ti hi a tumtahmi si lo. Ziangtluk in a fek ti hi a hniksak ṭheu vekin Pathian in mi le fa pawl in hniksaknak hrang ih a hmanmi hi tuarnak a si ṭheu. Asinain James cun ziangtin a ti ti le cu, u le nau tla, hniksaknak a phunphun nan ton tikah ti a ti. Cuih hniksaknak cu ziang vekin kan tong ding ti le cu a phunphun in kan tong ding. Jesuh ih dungthluntu Pathian ih fale pawl a hmai ih ke kan karnak ah leitlun ih kan dam sungah hin hniksaknak hi lamzin pakhat men in a ra lo ih lamzin phunphun in a ra ṭheu. Cule cuih thil cu nan ton pang a si le a ti lo ih nan tong men thei khal a ti lo ih Cuih hniksaknak cu nan ton tikah a ti. Harsatnak hmang ih hniksaknak cu nan ton tikah ti si. Curuangah leitlun kan dam sungah mi piangthar fate kan si ruangah kan lian ding, kan hmin a thang ding, kan cak ding, kan nei ding, mi in daw ding, te le fa phunhra onnak a si i ti lam zawng ih a thluasuah zawng lawnglawng si lo. Pathian in a mi le fa pawl hi harsatnak hmang ih hniksaknak tong tengteng ding hi Pathian in in tumtah sak si. Ziangtin maw kan ti thei ti le cu, nan tong pang ding a ti lo ih, nan tong men thei a ti lo ih, nan ton tikah ti a si ruangah hniksaknak cu Pathian fate pawl ih ton tengteng dingmi thil a si ti hi fiang tukin Baibal ah kan hmu thei si. Cucu John bung 16 cang 33nak khalah hitin Jesuh in a ti, "Leitlun in harsatnak a lo pe hai ding a si," a ti. "Sikhalsehla kei in cuih harsatnak hmuahhmuah tla cu ka neh thluh zo a si, ṭih hlah uh," tiah Jesuh in dungthluntu pawl cu a thlangam hai si. Harsatnak si nan kiang ding ti lam zawng si lo, nan nuam ding ti lam zawng si lo, leitlun in harsatnak a lo pe hai ding ti sawn lam si. Apostol pawl khal Barnabas le Paul khal thangṭha an rak phuan lai ah, Antioch le Derbe lam an va thlen tikah cutawk khalah hin lungto in Paul cu an rak deng ih a thi zo ti an ti hnuah khuahnar an hei hnuk ih dungthluntu dang pawl an kulh vialvial lai ah Paul cu a hung tho leh sal ih cutawkah Pathian minung pawl tha a pek hainak ih a ṭongfang hmanmi cu zumtu kannih Pathian fate pawl cu harsatnak mangbangnak aan hainak tuar cingin Bawipa ih kut kai ding kan si ti hi apostol le Paul khal ih zumtu dang pawl thazaang an peknak si. Mi piangthar pawl harsatnak sungah tel tengteng ding le tlangleng tengteng ding kan si ti hi Pathian ih in tumtah sakmi si. Asile ziangtin so harsatnak kan tonmi, hniksaknak kan tonmi, buainak kan tonmi cu ziangtin maw kan hai kiang ding? A pakhatnak ah, harsatnak kan ton tikah, dodalnak kan ton tikah, soiselnak kan ton tikah, Pathian thu ruangah tuarnak kan ton tikah ziangtin so kan pah ding ti le cu a pakhatnak ah a siar dan kan thiam ding le a hai kiang dan kan thiam ding hi a poimawh tuk lawmmam ih a siarnak thiamnak in, a siar dan thiamnak in harsatnak kan pah tleng tengteng ding si. Ziangtin maw kan siar ding ti le cu, cuih harsatnak nan tonmi cu lungawinak aipuannak ah ruat uh, tiah a ti. Bawipa ih ruangih na ton ngeuhngaumi harsatnak, buainak, piatna, soiselnak, nautatnak na tonmi le ka tonmi hi ziangtin maw kan siar ding ti le cu, ninghang riahsiat lam zawng kan siar ding Pathian in duhsak lo. Bawipa in duhsakmi cu cuih kan tonmi harsatnak pawl tla cu lungawinak hlir a siartu kan si ding hi Pathian in in tumtah sakmi si. Lungawinak hlir ah hin ruat aw uh, aipuannak hlir ah ruat aw uh, i a sunglawi tuk aw, a manhla tuk aw tiah ti uh ti thawi bang aw si. Matthai bung 5 cang 10nak khalah Jesuh rori khal in dingfelnak ruangih harsatnak a tuartu pawl cu mi thluasuak an si, tiah a ti. Cule apostol pawl khal dodalnak Pentecost ni hnu nasa zet an run ton tikah khawngsel upa pawl le Farasi mi le Daanthiam hohatu pawl hmai ih an rung thlen tikah Jesuh ih ruangah thawngthlak an ton le dodalnak an ton le ningzah mualphonak an ton ruangah sunglawi le vannei kan si tiah lungawinak in apostol pawl khal in an ruat aw si. Cuvek nuncakci cu tuarnak sung lakah hin, tuarnak lakah hin kan neih ding hi Pathian in a fate pawl in duhsakmi si. Cuvek ih hniksaknak, tuarnak hmang ih hniksaknak pawl tla cu kan nun siatralnak ding le kan nun hlauhvainak ding hrangah si loin zumtu pawl pitlinnak lam ih in hruaitu si. Ziangtin maw kan ti thei? Cang hnihnak ah, cang thumnak ah cun ziangahtile tiah ṭongfang ṭongkam peh, ziangahtile timi ṭongfang peh in a thok ih, ziangahtile timi cu ṭongfang peh, conjunction a si ih, cumi in a thok ih, cuih umtu zia cu ziangtluk in sullam a nei ti le cu cang linak ah cun, asinain nan pitlin ih nan famkim thluh theinak dingah a ti. Tuarnak kan tonmi le hniksaknak kan tonmi a tumtahmi cu zumtu mi piangthar mi pitling kan si ding hi Pathian ih a tumtahmi si. Curuangah mi piangthar Pathian fate pawl in tuarnak lak ihsin, tuarnak lak ih a rami thluasuah hi kan theihthiam tengteng le a siarzia thiamnak thawn cuih tuarnak cu kan hai kiang ding a si ti hi pakhatnak ah langter ka duhmi si. Pahnihnak ah cun tuarnak kan ton tikah tuarnak sung ihsin Bawipa thu kan ron ding si. Tuarnak lak ihsin ziang kan tuah ding? Bawipa thu kan ron ding. a sunghna Bawipa ih hnenah kan thiam ding a si. Cang 5nak ahcun nan lakah fimnak a tlasammi nan um maw? Nan lakah fimnak a tlasammi nan um a si ahcun Bawipa ih hnenah dil sehla siang zetin anih cun a pe ding a si, tiah a ti. Curuangah dil seh, tiah a ti. Dil seh ti umtu zia cu thlacam seh tinak khal a si. Bawipa ih hnenah dil seh, Bawipa ih hnenah thlacam seh. Ziangmi maw a dil ding? Fimnak. Hitawk ih fimnak timi tlawng cazir ih fimnak lam zawng kha si lo. Hitawk ih fimnak a timi cu James in ca a kuatmi pawl harsatnak le buainak an ton lai fang ih an ṭul em em mi sungphiachiat thubawhcahnak tuah thiamnak fimnak hi an ṭul zet si. Cuvek ih fimnak tla cu Bawipa ih hnenah dil sehla Bawipa in siang zetin a pe ding a si. Mi piangthar Pathian fate pawl ih kan ṭul zetmi cu cuih thil a si. Dodalnak kan ton tikah, harsatnak kan ton tikah kan u le nau hnenah kan tlan, kan rualpi pawl hnenah kan tlan ṭheu nain min in direm ṭheu. Cule zohman in kan piahtana hi in phisin sak thei ngaingai lo. Sinain zo ih hnenah kan tlan ding ti le cu Bawipa ih hnenah kan tlan a si le anih cu in bawm ding le siang zet a fale pawl thluasuah in pe dingah kan Bawipa cu ziangtik lai caan khalah a man camcin a si. Anih cun siang zetin mi a pe, milian, farah, mi aa, mifim, thleidan nei loin a diltu hmuahhmuah hnenah siang zet ih mi a petu a si ruangah harsatnak na ton tikah nangmah tein tuar men hlah. Ninghannak na ton tikah nangmah tein tlangleng men hlah. Tuar cuahco men hlah. Nangmah tein phisin men hlah. Na arte pakhat a thih hmanah Bawipa thaw lo cun nangmah nangmah hman thah aw na duh mai ding. Curuangah Bawipa ih hnenah na harsatnak tlanpi awla anih cu lo bawm dingah a man camcin ti hi na theih ding le Bawipa harsatnak sung ihsin ziangtin so ti a suhron kan thiam ding hi a pahnihnak ah hi cakuat in in zirh duhmi si. A pathumnak ah, cu lawng si loin ka vun peh duh tami cu, hitawk zawnte ah hin cang 6, cang 7, cang 8nak te a vun timi cu, asinain Bawipa ih hnenah a dil tikah ṭhukṭhunnak le thinlung phir in dil hlah seh. Cuvek cu tisuar thli in a dawi rero vekin zianghman a thlacamnak ka ngah ding tiah Bawipa ih hnenin beiseinak nei hlah seh tiah tahṭhimnak a vun pe cih lo li. Cule cuvek pawl cun Bawipa hnen ihsin beisei an neih ding si lo ti a vun rel hnuah cang 9 ihsin cang 11nak a vun rel leh salmi cu dinhmun niam unaupa cawisan a si tikah tluangkhawm seh a ti. Hi dinhmun niam a timi cu mi nauta, mi farah ṭia lo zumtu cu thlarau lamah pitling ih a nun a pitlin tikah cawisan a si tikah lungawi seh. Ziangahtile a neih nunnak cu leilung tlun thil ah a ṭhum awmi si lo. Khi a lennak cu leilung tlun ah a ṭhum awmi, thil ah a ṭhum awmi si lo hi a neih nunnak le a lennak cu Bawipa ih thu sawn a ṭhum awmi a si ruangah le kumkhua daih ro a simi Bawipa ih thu ih a ṭhum awknak a si ruangah Bawipa ah ziangtik lai caan khalah lungawi seh. A farah nain a thlarau lamah dinhmun cawisan ih thlarau lam dan ih a um tikah lungawi seh tinak si. Cule a ti leh salmi cu, milian pa cu a dinhmun niamter a si tikah lungawi seh ti thotho si. Milian mi neinung pa cu a dinhmun a niam thlak a si. Anih lawngte cu a taksa dan ih a neihsia sum le pai le sui le ngun a neihmi, inn le lo, leilung tlun hmuh theih ro thil a neihmi pawl a tlaksiat khal si le lungawi seh ti si. Ziang ruangah maw a lungawi ding ti le cu sum le pai le neih le nunnak hnakin Bawipa hi a man a khung sawnmi, a neihmi a zim hi a tam bik ringringmi a si tinak kha James in a langter duhmi a si. Curuangah ziangtik lai caan khalah kan neihmi sui le ngun sunglawi zet khal sehla, inn le lo ṭha sunglawi khal sehla, sum le pai tam liangluang khal sehla, cuih pawl hnak ih a sunglawi sawnmi cu kan neihmi Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih tluk hi leilung tlunah ziang thil hman a um lo. Na neihmi hmuahhmuah zate kom hnak khal in a sunglawimi Jesuh a si. Curuangah leilung tlun a hleifuan na neihmi lennak sui le ngun le sum le pai pawl tla cu tlaksiat, Lo tlak siatsan khal aw sehla, Jesuh a zin a tan le Jesuh thawi nan pehzom awknak a ṭhat ih nunnak neitu na si ahcun lungawi thei ringring thotho na si ti hi James in milian pa hnen khal ih a cah duhmi si. Cumi hrangah tahṭhimnak a von lai aw. Lennak thamtham cu ni a ra suak in ni in a kahmi, hramlak ih hrampi pangpar vek men, ni in a von kah ihsin rei lo te ah a rah par, a par mawinak a ziamralmi men a si. Leitlun thil cu rei lo te ziamral dingmi men sisi an si ti kha James in tahṭhimnak hmangin a von langter a si. Curuangah Pathian fate pawl harsatnak le tuarnak, dodalnak, tlaksiatnak, ninghannak kan ton lai caan ah hin Jesuh neitu kan si a si ahcun lungawinak thotho ih ruat ih a thleidan, a theihzia thiamtu, kan tonmi tuarnak ihsin cuih tuarnak ih sinak theithiamtu kan si ding hi a poimawh zet. Kan dinhmun a niam ah, kan dinhmun a san ah, ziangvek kan si khalah tuarnak hi na hrangah a sunglawi, ka hrangah a sunglawimi a si ti hi na theih dingah ka duh. A netnak te ah, cang 12nak te ah cun ziang a ti ti le cu, hniksaknak a tuar ṭenṭotu cu mi thluasuak an si ti a ti. A sunlawizia thlir thiamnak in hniksaknak hi piatna hi Kawl ṭong von hlang sehla kan zin sai ding a si. Cucu ziang a ti ti le cu, cucu hniksaknak a tuar ṭenṭotu pawl cu ziangvek minung ti kawh an si ti le cu, a pakhatnak ah mi thluasuak ti kawh an si. Cu lawng si loin hniksaknak lakah dinghnget ṭenṭotu le cuih nunmawi zet ke a kar ṭenṭotu pawl cu ziang ti kawh bet an si ti le cu, a pahnihnak ah nunnak lallukhum an co ding a si a ti. A va sunglawi lo am ve. Cu lawng si loin a pathumnak ah cu pawl cu amah a duhdawtu ti kawh an si a ti. Bawipa hi duhdawtnak lo cun, Bawipa duhdawtnak lo cun a hrang ih zonzaih tla hi a har zet. Asinain Bawipa kan duhdawt a si le cu a hrang ih zonzaih le mitthli tlak huah ko, mi in rak soisel le in rak dodal lai caan khalah hin nuam zetin kan rak tuar thei. Ziangahtile cu minung hna kan ṭuan lo, Bawipa ih hna kan ṭuan kan ti a si le cu dodaltu kan neih lai caan khalah Pathian minung pawl fek tein kan ding thei si. Curuangah Paul tla cun ziangtin a ti, Rom bung 8 cang 18nak ah cun, atu ih kan tuarmi harsatnak pawl tla cu lehhnu ih kan ton dingmi thaw cun tahṭhim ding tlak si lo a ti. Curuangah Pathian fale nu, a sunlawizia hi tuarnak ih sunlawizia kan theithiam pei uh. Kannih cu nunnak lallukhum hngaktu kan si kha. Cule kannih cu lawng si loin mi thluasuak ti kawh kan si kha Pathian ih kawhnak ah. Cu lawng si loin kannih cu amah a duhdawtu ti ih kawh kan si kha. Curuangah zumtu Pathian fate pawl, leitlun ah harsatnak ihsin luat tum hlah. Pa pakhat in leitlun nun hi a har tuk hi, Laitlang ih um si khaw, Kawlrawn ah ka vai lawlaw men ding, tiah a ti an ti na lala bangin Kawlrawn khalah vai khal sehla, leitlun nunnak a har tuk tiin Kawlrawn khalah tuarnak le harsatnak thotho si. Curuangah a thupi bikmi cu harsatnak sung ihsin Bawipa Jesuh Khrih thawn tlangleng in na harsatnak tonmi hi a siar dan thiamtu na si ding hi a poimawh ih, cu lawng si lo ih, harsatnak na tonmi lakah nangmah te zinsai hlah. Nangmah tein na zinsai a si le cu, na pah a si le cu, a netnak ah na harsatnak ruangah hri awk tlun khai hman hi na duh mai ding. Sinain Bawipa ron, Bawipa sut awla amah in fimnak a lo pe ding ih na harsatnak ihsin luatnak lamzin in lo sialsak ding a si. Cu lawng si hlah, a sinak a dinhmun na theihthiam ding ih lennak hnakin Jesuh a poimawh sawn tiah na tonmi ih ṭukṭak men harsatnak a lo petu pawl hi na hrangah thil ziang tham an si lo zia na fiang ding ih, cu lawng si loin cuih sung ihsin na rak siar lehsal a ṭulmi cu, aw, harsatnak hi sunglawi zetin ka hrangah Bawipa na thlahmi si, hi ka tuarnak zarah ka pitlinnak, cun mi thluasuak ka sinak le nunnak lallukhum ka conak le cu lawng si loin amah ka duhdawtnak langternak a si ti theitu na si ih harsatnak sung ihsi nehnak thawi tlangleng thiamtu Pathian fa na si ding ih thazaang ka lo pe duh ih thazaang ka pe duh fawn ih harsatnak lakah, tuarnak lakah nunmawi neitu le nehtu lak ih nehtu sin kan si theinak dingah Pathian in thu kan zate hrangah mal in sawmsak seh. Amen. Tamzet ka lungawi.